nakie yakorobire abantu bamite ase mwesi mwabeta bono kinde iga kinkaraseta ande nachi nainyora omogusii natebete ng'a makweli kerabo kimochi makweli kerabo kimochie atasimeka makweli kerabo kimochie atasimeka igo nchemineti amakweli kerachire omochi nigakonya koira oyomo igo aira oyomo tanya goika tebe ng'a yaya naende tigamenta oyo igakonya koira arabokia omochi tari gosimeka naki kiagerete omogusi agateba ng'a makweli kerabo kimochi atagosimeka bono ase korigereria iga amakweli kerachire omochi iga ase abanto bamenyete nagocha kwanyora ng'a yaya rero airire omwana mambia airire ng'ina mambia airire omoichokoro banto abwo mbanya goika engaki bairane ng'a naende ate ng'a ande tiga bokairane ki kiagerete omogusii bagaikarasa baikarasete engaki bagateba ng'a kai makweli kweli kerabo kimochi atasimeka tari gosimeka kairire airire bono nonda nabasabire abanto bamento babu YouTube ago genda gogosearch nyaki yago omenyo subscribe ago like oshare egere nainche nonda mbaigerie ekegusii na omogusii amenyete chimbachero chia omogusii ya mono chairman of elders. Asante sana.